Еще можно? Еще раз. Давайте медаль покажите. Да. Медаль, да. Медаль, медаль покажите. Жена, нажми, пожалуйста, жена. Жена, давай. Раз, два, три, снимай. Ребята, еще раз большой поклон от всех казахстанцев. Бүкіл қазақ халқына, қазақстандықтарға мыңдай рет рахмет. Сіздерге, бапкерлеріңізге алғысымды. Осылай тәуелсіздігіміздің көк байрағын желбірете беріңіздер. Тағдырдың тауқыметін бәрін жеңіп, нағыз ерлік көрсетіп жүрсіңдер. Үлгі болып жүрсіңдер. Осы үлгілеріңіз үшін мыңдай рет рахмет. Сізге рахмет.